Doe't ik troch de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Fast food. Fynsto dat ek lekker? Sa no en dan ris wat oars ite? No, op Skiermûntseach fine ús bisten dat ek. Elk keapet no in pear poarsjes by de bruorren Rôt. Hearlik hear, domme 14 poarsjes! Seit Hedzer tsjin Jan de Rôt. Oh, hiel moai! Dat, dat is in doaze fol. Jo, jo binne mar in goeie klant. Oeh, oeh. Mar mei Ulbe de Oele. Wat seisto? Mislik? Spuie? En koarts. Hoe lang al? No, dat, ik, ik kom fan 'e middei wol efkes del. Bah, ik fiel my net lekker. Mislik. Seit Keakeltsje by harsels. Ik ek net, mem. Ik ha pinebúk en ik bin sa mislik. Oh. Frjemd. Soene we gryp hawwe of soksawat? Wat bin ik beroerd. Ik moat spuie. Wat bin ik mislik. Huningsnútsje is ek al sa beroerd. Hy spuit op 'e matte. Miauw, freeslik. Bah, wat fys. Oh, jakkes. En dat wylst ik sels ek sa mislik bin as in, as in, no ja, as in kat, sil ik mar sizze. Oh, oh, potverdorie. Dadelijk moat ik spuie. Ulbe de Oele kriget no it iene telefoantsje nei it oare. Hy hat it smoardrok. Ja, hallo, mei de dokter. Ja, pinebúk. Mislik. Ja, it liket in firus te wêzen. Ik, ik kom sa gau mooglik even los. Ja, ja. Ja, mar, mar ik bin sels ek net hielendal fit, sjoch. No, dat is te sjen. Ulbe moat ek al spuie. Wêr soe dat dochs fan komme? Oh, oh, ik, ik bin sa mislik. Oh, myn búkje docht sa sear. Oh, oh, miskien moat ik daliks wol. No ja, snapst wol spuie bedoel ik. Oh. Earme Bear Boeloe. Hy is ek al siik. Oh. Soe er spuie moatte? Oh. Moarn. Mar wer sjen. Oh. En foar aanst lekker